Hallo gach duine, is misise Gemma Branach agus is údar mé, agus tá mein seoinne mar gur thu cordacham den na Gaillimhe coideacham scéal a léomhríb mar chealra heachtain na Gaeilge. So tá muid chun an scéal seo Percy Peacock a léamh agus ball tus banna riib cén chuí leis an bhar seo dhéanamh. A chuir dús an scéal, agus si ma inín hain is breag an scéal, mar nuair a bhí sin is oige, bhí grúig rua catach orra, agus hahan a chud gruige le chulahhaine. Ach bhí mo chalín bheag an cúchal, agus níor hanne se lethe, nuair a bhíoch daoine rá lethe, is brealam do chud gruige, thorm curl, bhíoch baby na ghul ó bhálach. Níor hahan an ard lethe. So sin is breag an scéal seo faoi Peacock atá an cúchal go dó, ach bhfuil rud mór mílteach feicáilach aige. So seo linn go dtí an scéal. An chéad lá scoil a bhí an do na haon óga. Ní raibh aine ag Percy Peacock aon bith eile an mos, ach ba chuma leis. Thaithin sé leis nuair nach thug aine faoi deara é. Sin chúl an bus. Bhí an múdsar nó bannaí chléite ag fannacht ag stad an was. A úsal stark, a bhéig si, conne do chud súla an móthir. Sé breanú suas rud a cíd. Ma bhíle leisce sa an túsal stark. Bhí me ag breanú féilechán álan daite. Ba me níos cuairimí as seo amach geallam ghuirt. Masisiúb. Tá súlam nach mai bannaí chléite ag fógart ormsa mar a bhí an túsal stark sa Percy le sin. Má chuníon deas ciú, béidir nach dúir si faoi deara chorbe mé. Sin chúl. En is se rang sa bannaí chléite, en sigí dom fúpéin. Tá mise an seasamh leachos sa líam las a réin. Tá mise an snáb sa lúsaí lacha. Tá mise an go leor stoffa iompar mo ghab mór sa Pauline Pelican. Tá mise an mo cheann a hás a ghine nóair a bhíonn fatís orm sa orla ostrich. Go híntach sa bannaí chléite, céir de tá tusa in anna dhéine Percy is dór. Táda sa Percy de chogar? Táda a dúirt an rang? Táda? Wó sa Percy leis hain, tá siad fád ag stána orm. Tá sé chun tarlú, tá sam go bhfuil na habair. Masisiúb céir de táchail tarlú. Wó a bheith na haon eile. Sin ribal den chéad sco. Ach níor cheap Percy gur ribal den chéad sco a bhí an. Bhí fún dul a bhálach. Níor hahan se leis nóair a bhí gach duine ag stána Fearin bocht, ní má leis an ard a chorbe. Tá sé an don rang ceol a dúgur bannaí chléite. Thosan na hain ag cána go bin. Ní éon mór ceol a bhí an, ach rinne Percy a dhíthil. Tá gá bea láidir agat Percy sa bannaí chléite go cinálta leis. Wó sa Percy, tá siad ag stána a ríist orm. Sa rang ealaíonna thair an gatainna pictiúr dá nead hain. Thaithin se le Percy a bheith obair go deas ciúin. Is even lom de fictiúr Percy sa orla ostrich go cinálta leis. Déach na hain eile fad wó sa Percy leis hain, tá sé chun tarlú a réist.
chun na picú a leog choir trí na chéile aige mar gur oscail a ribal mór. Seo linn a stóirní a ghlí bheannaí chléite. Isteach sa chail linn inis. Cuirtamid an táhair is deise le neadacha aana. Leannagí mise. Don Percy Shear. Bhí sé ag gire smacht a chur ar a ribal. Sé gire an tribal a chuinneáil síos beag. Bhain an go raibh sé sin díolta aige, bhí an rang ar fad imithe as rairc. Well, ar a leid, ní bhaidh aine ag stán in is orm ar sé leis féin. Hí Percy síos ag fannacht go bhfuilach an rang. Dáinse, agus dáinse, agus dáinse. An sin go topan, chonig Percy an bos scoile ag teacht. Agus thart ar cas a géir sa bhóthar, chonig sé a chuirde ag teacht ón tro eile. Bhí go leor áhara iompar acu le neadacha dhéana. Ní eice siad an bos, a dúirt Percy leis féin. Agus mar a bhfeiceann an túsal stork iad siúd. Cuoinech lib, céir de bhí ar siúd ag an túsal stork? Bhí sé ag breanú ar na Féileacán. An bos a bheith beannaí chléite. Thug Liam Lassarin léim ar leachas amachas a meallach. Fiog Pauline Pelican a Cara Lucy suas ina gob mór. Ach níor éile orla ostrich, mar nuair a tháinig fatsís dora, há sí a chleigean sa ghaine. Oh no, níl sé seo go maith. Orla, ar sa Percy. Tá sé ré trasna an mór chun cuidú le na chara. A Percy a bheith beannaí chléite. A Percy a bheith na hain ar fad. A Percy! Oh, whoa! Ar sa Percy leis féin. Ní inis! Mar céir do háiríonn nuair a bhíonn gach duine ag breanú ar? As bliain an dribble. A luche is a tháinig an túsal stork, dribble mór ildat sa Percy, stop sé an bos te scréach. Agus díreach in am. Oh! A bheith na hain ar fad. Gus tá cléig an bainte níos as an gáine ag orla. Má bhíle leisce ar sa an túsal stork. Bhí me faoi sríocht ag na Féileacán áile é ríist. Muireach de ribal. Hábhah de ribal álan orla ostrich a Percy ar sa beannaí chléite. Catha go bhfuil tú an bhródú as. Tá, ar sa Percy. Tá me fear bhródú as. Bhí gach duine ag breanú ar Percy inis, ach ba chuma leis a beag ná mór. Mar bhí a dribal héis a cara a hógal. Agus sin agaí scéal Percy Peacock. Inis. Seo iad na rudaí a bhais ag tastal. Pápéir rulla as an tíbhis sé go popper leras. Peán, Louis agus marker. Scissor agus ní mór a bheith an-cuaireamach leis an scissor fá duine fásta le cuidú leat leis a písa sin. Agus glue. An chéad chéim ná an rulla a chlúdú le popper goran don chorp. Chur písa glue ar taobh amháin san popper.
Tháirng timpeall ar do lámh mar seo. Oscail amach na mhéaracha rud beag níos mó ná mar rinne tú ar an popper glas. Duine seo i ríist ar an popper buí agus ar an popper gorum. Inis gearr amach crop do lámh agus fá duine fásta in aondaí leat leis an píosa seo a dhéanamh. Inis gramí na lámha le chéile agus ba siad seo mar chleitaí an pécóg. Inis gramí an corp leis na cleitaí. Leis an béalaíonna fill an píosa popper seo. Rúine beag glú gramí an béal leis an corp. Mar sin. Tháirng cosa na pécóige. Mar seo. Agus gearr amach agus i ríist fá cúna ó duine cinn fásta leis an píosa seo a dhéanamh. Gramí na cosa le píosa glú leis an pécóg. Cosa bháin agus cos eile. Inis is féidir súile a thabhairt gan fécóg le marcar.